Bienvenidos a la Fuego desde Coajimalpa, México. Sonido Fuego Latino. El talento de Coajimalpa. Todo listo, vamos a comenzar. Esta noche la música Coajimalpa, México. Estamos listos. Estamos listos, preparados. Iniciamos. Coajimalpa CDMX. Coajimalpa CDMX. La presencia del sonido que está conquistando todos los barrios. Estamos listos, preparados ya. Estamos listos, preparados ya. Desde Coajimalpa, México. Sonido Fuego Latino. Fuego Latino. Esta noche, tercer aniversario de mis ahijados. La organización Azudomanía. La presencia. Esta noche el Fuego Latino. Esta noche la presencia del astro del sabor sonido cometa. Iniciamos, vamos a comenzar. Iniciamos, vamos a comenzar. La Azudomanía de fiesta. Sí, señor. Esta noche. El Amor, el 220, el Cobijas, el Doble, Pollo, Nikis, Angie, Come, Papitas, Canica, Freddy, la Azudomanía de fiestas, la Azudomanía de fiestas. Esta noche ya nos acompañan las cámaras de Neto TV, Gary, la chavalita Gary, el Doc, el Rafa. Bienvenidos, vamos a comenzar para el Freddy, el Jamón, el Papitas, el Canica, el Cobijas. Para el Pollo, Pantera, Nicky, la chaparrita Angie. El 220, la chaparrita Gaby, el Dog y el famoso Rafa. Imágenes en la pantalla de video. Porque el público nos apoya. Hemos llegado hasta aquí y hoy te presentamos un show único. El impresionante espectáculo que sigue haciendo historia. Recorriendo distintos lugares, dejando una huella imborrable a cada paso. Es momento de que te prepares para lo que está por iniciar. Porque hoy te presentamos un espectáculo que ha sido diseñado pensando solo en ti. Nuestro equipo de trabajo ha preparado cada detalle para que tú te sientas y la pases de lo mejor. Este es solo el comienzo. Prepárense para ser testigos de nuestro espectáculo, para sentir el poder de un sueño que se cumple. Seguimos compartiendo contigo la mejor música, con la calidad que mereces, siempre fieles a nuestro estilo. ¡Sí, es una gaita, mujeres, fuego! ¿Así? Fuego Latino. Vamos a comenzar con Sabor a Colombia. La fiesta del pequeño gigante. El Egoani Fuego.
magia ha comenzado. Bienvenidos a la Juegomanía. Ah, qué pinche juego, qué pinche juego. Bueno, pues antes de nada queremos iniciar este programa, saludos sociales. Hoy a la comitiva que nos acompaña, muchas gracias, ya nos acompaña La banda de producciones El Terrón Party, un saludo especial. y ahora también mi carnal, mi hermanito. El famoso Neto TV que ya está grabando ese evento, le mandamos un saludo. Sensacional, mi fuego. Bueno, pues hoy queremos agradecer a mis canales, localización, a su compañía, muchas gracias. Hoy es su tercer aniversario, felicidades, enhorabuena. Nos vamos a poner también unas chiquibañanitas al ratito. El payaso de Rodó y toda la banda, para que bueno. Comienza a bailar, comienza a disfrutar de este programa totalmente especial, lleno de música. Hemos preparado en conjunto con mi carnal, el astro del sabor, sonido cometa, un saludo especial. Mi canal, el Willow, la banda del taxi fabuloso de París, ya nos acompaña. Mi hermanito el Licho, un saludo especial para la organización Capillas. Para la banda de sonido Goten, un saludo especial a toda la bandota. Bueno, nos acompaña mi Julio, un saludo especial, mis amigos. A todos los subs de baile que ya nos acompañan totalmente bailando, gozando y disfrutando con el fabuloso Rayón. No sean malitos, échenme la mano con los saludos allá al staff técnico, a los zapatitos. Hoy nos acompañan los famosos chicos del barrio. Mi compadre Michael Mosqueda, sí señor. La banda de Secuajimalpa, fuego. Vamos a iniciar este segmento musical y vamos a iniciar pues, simple y sencillamente con lo nuevecito que hoy nos ha llegado aquí en la gran cabina de mando. Y vamos a iniciar totalmente, Ricky, ¿se le parece? Si empezamos totalmente para que usted comience a agarrar pareja, comience a agarrar parejo. Vamos a iniciar con las cumbias totalmente nuevecitas que nos han llegado aquí en la cabina y que todo el mundo comience a disfrutar esta noche. ¡Sí! Con la presencia auténtica y original. Sí, siempre imitados, jamás igualados y fuego. ¿Qué pasa cuando se escucha una cumbia, fuego? Sí, que se comienza a mover. Y se ha llegado la organización Astutomanía Chale. Cuando se escucha una cumbia, todo el mundo se emociona. Señoras y señores, vamos a comenzar con el puro sabor. A Coajimalpa, el sonido que está conquistando todos los barrios. ¿Qué pasa cuando se escucha una cumbia, fuego? ¿Qué pasa? Sí, que todo el mundo comienza a bailar. Cuando se escucha una cumbia, Dedicado para mi hermanito, el famoso Saúl. Y los escandalocos ya nos acompaña la banda de la grasa. emociona. ¡Rómpelo! A los negros de la esquina, yo le traigo este cumbión. ¡Dale cumbia, fuego! Que bailen y que gocen al compás de mi acordeón. ¡Suéltala, fuego, échale! ¡Ahí! ¡A qué chulo yo ese pinche acordeón, fuego! Cuando se escucha una cumbia, Aquí comienza la música del fuego latino. Aquí comienza Coajimalpa, México. Aquí comenzamos los zapatitos y mi patrón el Matus. todo se emociona. Que todo el mundo baile fuego. Se la vamos a mandar para mi canal, el famoso Nikis el Valle. La banda 100% porque la tiene. A los ¡Échale! negros de la esquina, Yo le traigo ese cumbión. cumbión. Para que Bienvenidos a bailen y la que gocen Juegomanía. al compás de mi acordeón. ¡Dale cumbia, fuego! ¡Sa, sa, sa, sa! ¡Sabroso! Ya comenzamos con la Astutomanía. Toda la banda de los carros apretados y la cuadra del sabor. Tócale, que tócale, que tócale, que tócale. Todos los automanías siempre, siempre, siempre. ¡Yu, do, yu, do, yu, do! ¡Rómpelo! El talento de Coajimalpa. Todos los talentosos, ricos y mañosos. Toda la banda 100% porque la tiene de puro, pero puro corazón. ¡Ándale, Licho! Tócale, que tócale, que tócale, que tócale. ¡Suéltalo, fuego! Aquí está mi hermanito, el famoso Jimmy. Ándale, Jimmy. ¡Qué bonito ya les acordeón! Para que
que se le lleve mi hermanito, el famoso Neto TV. ¡Ahí va! De repartir. Toda la banda que les acompaña hoy. Ahí está mi Juli y los Rumba Kings. Que se pare la cumbia, pinche fuego, que se pare la cumbia. Esta noche para la Sotomanía por su aniversario. Su tercer aniversario para los famosos. Los famosos chicos Wax a la banda Samantha Calá. Con mi banda de Bolleta Bella para el Canchito. Para la Pubet y el Rufo. El famoso Chicha, el famoso Peter. Esta noche con el talento de Juan Gisándole. El talento de Coajimalpa. Qué bonito, ya les acordamos. Toda la banda Santiago de los Topis. El famoso Vélez y sonido de las estrellas hoy. Nuevecita en la cabina, fuego. La música de mi hermanito DJ Plumas. Tócale, que tócale, que tócale, que tócale, que tócale. Fuego latino. Esta noche para el equipo de choque ya en acción. El programa de sonido Ecos del Caribe, Palancito. Arturo. Toda mi banda del sonido Ecos del Caribe presente, Chané. Al sonido como le tiene Alexander Legos. Toda mi banda San Lorenzo Coacalco, siempre, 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 siempre. Y con el fuego. Fuego latino. Ya está mi Jimmy, ya está. Ahí está mi hermanito sonido Mabel. Sí, señor. Esta noche conversado para. Dedicado con la voz de huevos y más huevos para el chico Cucurumbé. Ya presente todo el equipo de choque. Hasta mi gente San Lorenzo Coacalco, siempre Fuego latino, dale. Cumbia. Sí. Chile igual y papaya. a los chicos del barrio de los pantalla. Para la banda de Coajimalpa. Sí, señor. Mi compadre Michael Mosana hoy. Esta noche nos acompaña la organización. Los famosos Garden Boys, el Cherokee, el famoso Richie. Siempre, siempre, siempre. El talento de Coajimalpa. ¡Sabos! ¿Cómo crees, Willow? Esta noche para toda la Willy María presente hoy. Tócale, que tócale, que tócale, que tócale. Esta noche para el team de los cielos se parecen a mí. Los panzones y cachones del famoso Ángelo. Para el base Johnny y la panza del capibara. Se parece a mi chofer. Para el taxi del sabor. Hoy contigo Rayón. Sa. Todo mi mano presente. El famoso Rafael 220 y toda la banda. Sí, señor. Siempre, siempre, siempre. Y siempre con el rap en los juegos. Allá nos vemos el 12 de septiembre. San Lorenzo Coacalco. Sonido Mizán. La presencia de sonido sonorífico de organización Marigua. El fuego, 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 fuego. Toda mi banda del sonido Cote. Organización Capilla Sandere. Ahí está mi hermanito Ángel el Jimmy. El famoso 220 de toda la banda. Para el Nicky y somos Henry. Toda la banda 100% porque la tiran puro corazón, fuego. Yeah. Esta noche para mi Ali Mamboleo. Para mi niña Mayrani, sí señor. Tócale, que tócale, que tócale, que tócale. Último cachito para Paula Chiquis, que será sonidera. Hasta que Dios lo permita, sí señor. ¡Cumple fuego! El famoso Popeye. Toda la banda. Tercer aniversario de mis hijados los famosos. Organización a su María, suéltala. Se va el acordeón, fuego. Se va el acordeón. El famoso William Sánchez, fabuloso de París. Toda la vida con el fuego, fuego, fuego. Así. Solito les están locos. Toda mi banda de la Cresta Destructora. Las tutomanías siempre, siempre. Chale, jamón. Qué bonito, yo ese pinche acordeón, fuego. Mi hermanito DJ Plumas.
Bebecitas en la cabina fuego. Esta es la salsa con sonido fuego Hermanito latino. dice, paletazos ricos y mañosos soy. Súbale mi vice. Las cumbias con sabor a Colombia, señoras, damas.